Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Pini Therepo ni Pai Thongkep Arni, Duarbalgori constituency Lapen, Sochenhenta constituency Aha Baradim, KSA Central Committee Tumpen Patirpi Ponsi, Non Lomhurki Chudut Kazironga National Park Attention Amenpen, Eco Sensitive Zone Lapen, Animal Corridor Alamaputang, Ahokpet Alam Kachini Ponjia Panpura, KSA Samson Terona Tumahinpen, Adimalong Anang Palipen, Kisun Kipovek Arata Tumapan, Chinki Chingwai Ponpen, Sayang Deng, Kiklempon ang Japutak, Chinki Chingwai Pon. Lapen adun thu press media tum karjuduna hot nang kithandun ki labang so lama puthak KSA hoipen sitami sodak pen chisong ponji lapen Kazironga National Park attention amen pen eco sensitive zone lapen animal corridor amen pen epong karbi anglong arat aswa phan nang ke pasung pen ke tharle ponji pu kabor ipon aputhak KSA hoipen ke chidondun thekthi lapen lason thak thaksi non ke charibom KAC atum pen sitami lahayadim non amatong sikot pen adim along nang humri pen ang song ang deng state government lapen central government along an sita chingki chingwai paprap dunra thangdun vek nang ji pusi KSA hoi pen sitami chuning ripon Kazironga pen listening ti KARBI ANGLONG news Bumi mi alam chadi nangli nangkar ju alam the bangke je KARBI ANGLONG Autonomous Council area se kapar lo la pen lage revenue village side putheglo ra phi se tami pini revenue village along se kapre ye animal corridor ta eco sensitive zone ta hola sunang ka selam thu ye bang KARBI ANGLONG Autonomous Council kachari tum chini dun de putu mahumi mela lasilada kopine atangka tilu pentong ka chelar ke dukok manang litum komani ban kaphire tong dukok ma la bangkera tum det kali in litum tar jumi melam lasi laso putha kapo nangli tum jong se kachini nevek pulotangte nangli tum phanang par jujewek pulotangte nangli tum komat ma laso bidi lang no kiklima bhasa nangli tum challenge na je nangli tum pen puthip nai nangli tum pen sialang litum phanke insai dong dang pu lasi pini bangke laso putha kapo council tum stame prabjin pen rara phan laso clarification mate laso lam klar pc kemi je nangli tum thekdun de pin veksi bang na ke claim chadilo pusita nangli tum pachini nangji bala ke nili tum chingwai sar si ke claim lo pusita me nangli tum rar phan pachini seta isia lambang ke lake waidak lo ladak ke do akar bi arar tum ke ove sida ke do tang lo bola tum ke la so long le bang ke lake comment tu neta lake iri thekilo lapen lake nilile kaning je lam kali ke dam tang halada dongkamukam KARBI lameta mayalong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma masikipu ekeng arumalong along lepen chiri nang ni polam galang ni sikipu kang ke halake aposi da ke do KARBI arara tunta lakeng pa arumalong leke lage iri nolo athe long lele ave pulote jati ta ave jati nangji pulotang te long le ke duwek ni posi la so long le jong si kavelu bude KARBI khei kala so dimlong ke ave det po posi lake do long vek nang po asila so long le ke la tum ke long nangji a rights mate a bahat do posi lake ni tum KARBI lo charlia song ben ke pudak lo lada ke do arara tum mia di pata do set pen se hem ki friji polam wali tum KARBI lo charlia song ben ke che don don thektel ahok peda bang ke alam ke ahok lo je animal corridor mate eco sensitive zone kasilami po bang ke la tum bidi kangli men ke claim po bang the chini lo ne tu lasi ye tum penan rong sor tum pen chingki chingwai lo che than lo lang tum mes menang than no lo ni tum chini lo je la bangke jase met pet sarkar tum bidi kanglim kusini tum honthi pon memilo athe pini langdam lu pulotang te non la nili kar japom laso hawara bangke lake penang ana ningkan pen non la nili prang long ke do basic LP school long le langdam to so school bangke ha 1944 aning kan sila so school ke establish pulotang te hala sohut pe dadak rong do bote hala sohut pe si ठीक है नंगजी जे laan ke rong kali der hala national park ka declare chenga hut si selam ya nangi polo seta selam le der muni tum do bom dake muni da dum ki do arong puchini lo rafista me non pini pa non malom la so kachi thang bom je eco sensitive zone ka selam thui dak pen national highway pen 2 kilometer cap an inglong ta ke par lo lang pola magale ke KARBI lo charlia song ben che donun dekhe lapen le KARBI ANGLONG ke do barim KARBI are la tum phaning long aswara tum le ka chennek chadi lo ke la sila long Yarlo dolamara di plus so along tami jasmet NSC mate
Forest Board Chairman Richard Tokbi aning kemi pen tong sekot pen Sen Gravel otowar mati arlong sangti diplu so otowar kilometer hini adakalong towar silampi pon bomlo. Diplu so araraphan kaching hon parpi ka potsi alang li sorkar pen iskim wantong ke ko alang li jongjung akhia dat pen cipadam si Diplu so araraphan towar pisi vechenga hot kisung kedam kebang inghan pen pajok ponlo lapen jasmet Diplu so arat kari nayason tami isi pen pachon pipon poposi emisita lamchak pilo lasi lahai kerap ke pajer tong sekot pen Cithek longsi jasmet diplu so hawarara rotun tami phirangki karjo hut aninga klong pen kachoro pajer pon pinpur dame Thereponi phai ingkora priarni alom dolamara angkang pi kahuri saya lama bangki iskim kideng tanglo sitami tempon tong hekhe datlo sitami nangli popusi local leader satum phirangki yangno nang thandon lapen jasme diplu so arara tuma phan matni alika chuyana lampen nang pachar wosai akam ki arjuri puta dolamara local leader satum pen tuning ripon tarapung pen dorsing tokbi KARBI ANGLONG news Tidang la dat berat ya sini tum purilo la ke darni tum di pluso area ke rong pline do rong harong tera rong hangcho rong sengnaro alang li phan churu re un elo alang li non hejong ni tum han tong sulu pen tuwar nang bunat pilo la selang li phan ta churu nang kol he churu pen si ako la sonak thang jong si alang li non ke bang kita ko ison soni ni tung kangkil dola mane dolong ave la pen me ave la hai ta lang li jong sa ko no manang rap tu buten ni tung anso si cerap citu dun tupo West KARBI ANGLONG Hamren constituency rong hidi rong sopi along kedo Phunjangre Family Welfare Sub Center ningkan kep playing data inutbak doctor nurse ta wanga banga bipasi hadagara tumpen pherangke angno nang chithandon Bangso Sub Center kibipon ke mesana lamlo hadagara tumtame jirlo phirlo kiso penchenglo dowai hai huitame kelongjoy ke pupu hadagara tum ani chitherentilo Bonta Bangso Sub Center ningkan kep playing data pita amo wang wedara jok hadagara tum ani chithena Lapuson amo kepawang wedara hem kimchot pulotangti KAC atangka kepan hok tapason mandetlo Laso ajok hadagara tum Hamren lokale mesi Mongol Sing Timong lapen KAC CEM Dr. Tuliram Rong hangaphan Prabjin pen Bangso Sub Center along Dr. Nurse naketoy jiaphan rong hidiarat tuning ripon Hamren pen borson tiso KARBI ANGLONG news Labangso medical sub center ki kim ke ningkan kep ahisab dolo sitame nilitumlong hala ingpu det pen suryorong pharwang det pen nilitumlong labangso an nurse punon pini doktor punon lapen nilitum pini delivery pen ke chenglok kiso kiun e pini dawai daru pen ke chenglok nilitum dak dawai imu ki chui phan nitum long le pen la athe nilitum ajirding piklo nilitum alang litum phan kachonghong ingpen kumat a doktor si nilitum phan angka purijima kumat a nurse si nilitum phan angka purima kumat asa si nilitum phan angka purima nilitum nong anthangnat chinine lasi nona bangke la pohelo nilitum kadokawe rongosor pen nilitum kachuningri bangke la pohelo nilitum phan KARBI ANGLONG Autonomous Council EM nilitum phan Hamren EM in charge ake hai Mongol Sing Timung alang liphan nilitum chuningri lo anse nilitum penap dik pen nilitum phan la sovar sai nilitum phan nang pite nilitum kadowi rong sorta nilitum mane ininga rongji athe alang lile nang rap re pulate nilitum akaprek abidi ke nilitum long dam thekhe data hai ken akaprek ai em phan nilitum kachingki aphan avar sai vedata hai labanglo lasi nilitum em sar mol sing timung nang cherap det pen ako alang li phan RD kipidun KARBI ANGLONG Autonomous Council CM alang li Dr. Tuliram Ronghang ta alang li ta nilitum phan labangso mane asap santar phan nilitum phan mane nanglang pite pusi nilitum alang li phan ta nilitum chuningri lo lasi nilitum mane akisung bangkala helo je pine dawai imu phan ta nilitum kedamni hamren si damnang kok pen pine delivery punon jirlo phirlo labang ke nilitum non soji pu chipu thekte pen panwe sui pu chipu thekte sitame labang so avar sayong si nilitum do pote nilitum ladak kachelang avar sai do pote nitum joy kg pusi tuning rilo
Don Pharoso se lang tuk thepia rong arat kijuna lang kadure. Nijang Karbi Anglong Amren constituency arlo lang tuk thepia rong arat non anta misana lang jununong lilang. Lasi non chari bom parivartan sarkar phan ha dagarong aratatum kachuning riki misen kijuna lang nang pinangji pusi sarkari gaung bura lapen ha dagarong aratatum pherangke thengnu KAC chari bom matuma phan chuning ripon. Hamren pen borson chiso Karbi Anglong News. Kachuning ridun kang tunga bang ke non election prang dak lang tuk thepi area abang lang dori chat la si lang pine ring ini thombak tu son te position ni ridun kang tu Tung sentar rara tum सरकार फांग का चुनिंग री निंगांग निली सरकारी बरगमरा लापेन कांगबरा के दोआन सरकार फांग चुनिंग री अलाम थे पुसन लो आसिलांग तुक थे पी पू मेसेन मात अरंग थे बम लो दन थारू दुकोग लो मन लांग बांग कॉम्पिक लासी सरकार लोंग चुनिंग री ये निंगांग बांग के लांग रिंग बांग लोंग थॉम लोंग क्लिबाग नंग पियसन ते पुसी निली सरकारी बरगमरा पेन Kacuni ridun सरकार फन लाम थे लपू हेलो पन्ना